¿Cómo están? Hoy estamos en un nuevo video. Para los que no me conocen, yo soy Francesca. Y acá, como ven, vamos a hacer recetas. Recetas no. Les voy a enseñar cómo hacer slime. Bueno, ahora yo lo voy a guardar ahí. Un tapercito. Es después del slime, que hagan el slime, lo guardan en un tapercito con ¿cómo es esto? Con tapa. Los ingredientes son detergente Ace, bol y goma, un bols y un tenedor. Esta rosa y un colorante o puede ser pinta uña. Bueno, entonces yo voy a poner ahora la bol y goma. Me va a salir un poquito porque no tiene mucho, porque recién acabo de hacer, por eso. Para ver si me salía, porque primero hay que intentarlo antes de hacer un video. Porque no le sale o algo así. Así que vamos a esperar que caiga ahí. Bueno, acá tengo una ayudante. Juana, mi hermana. Tenemos así hasta que... Hola. Y acá tengo otra ayudante. Vida. Bueno, acá como ven... ¡Ah, ya va! Ya está un poquitito. No le puse... Ahora le voy a poner así. ¿Qué pasa? ¿Esta tapa la va a usar? No. Ahí. Y tapamos, por si se nos cae. Y un poco de esmalte. Y bueno, amigos, así es como quedó el slime. Hay que agarrarlo rápido, así, fuerte, fuerte, hasta que se ponga bien en forma. Y bueno, así queda. Ustedes si lo usan mejor, o sea, si tiene más bol y goma se les va a hacer más grande. Y bueno, listo. Bueno, amigos de YouTube, ¿cómo están? Bueno, esto es todo por el video de hoy. Suscríbanse y denle like y denle a la campanita. ¡Chao!